Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ царды снывонд кодтой рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыл кӕныны хъуыддагӕн. Абон нӕ республикӕйы дӕр банысан кодтой ахуыргӕнӕджы бон. Куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттыл? Хицауады сӕрдар ӕмӕ уӕрӕсейаг уазджытӕн уыд инспекцион азылд. Егъау зиан бакодта нӕ бӕстӕйы хъӕууон хӕдзарадӕн. Нӕ республикӕйы территорийыл дӕр фӕзынд афтӕ хуыйнӕг мраморный клуб. Ӕрвылаз дӕр фӕндзӕм октябры нысан цӕуы ахуыргӕнӕджы бон. Зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ алы сывӕллоны царды дӕр ахуыргӕнӕг кӕй у иууыл ахсджиагдӕр адӕймаг. Уымӕн бантысы сывӕллонмӕ сӕрмагонд ахаст равдисын, сӕ цард ӕмӕ тых снывонд кӕнынц аккаг фӕлтӕр схъомыл кӕнынӕн ӕмӕ сын ӕхсӕнады дӕр ис стыр кад. Уый нысанӕн абон президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕн сӕ профессионалон боны цытӕн ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Ахуыргӕнӕджы боны цытӕн президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста ахуырады министр Гасситы Наталийӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта министрӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт ахуыргӕнджытӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Стӕй йӕ ныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ахуыргӕнӕджы дӕсныйад у зын, фӕлӕ кадджын. Поздравляю всех учителей Республики Южная Осетия с этим прекрасным праздником. Учитель, в принципе, для каждого из нас ассоциируется с человеком каким-то святым, может быть. Я помню в детстве свои ассоциации, когда мы жадно смотрели в глаза нашему учителю, когда нам преподносили знания или делали замечания. Для нас учитель всегда был святой человек. И вы действительно святые, все учителя святые. Почему? Потому что отдавать всего самого себя для того, чтобы наши дети воспитывались, наши дети получили знания, наши дети имели какую-то какую-то основу в жизни для их дальнейшего развития, для их дальнейшей жизни, это, конечно, великолепно. Президент ӕрымысыд нӕ адӕмӕн уӕззау азтӕ, цардӕн нын бирӕ цыдӕртӕ куыннӕ фаг кодта, уӕддӕр ахуыры хъуыддаг кӕй не рлӕууыд. Ахуыры процесс кӕй цыд уазал агъуыстыты, ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг къластӕ схъарм кӕныны тыххӕй скъоламӕ сугтӕ куыд хастой. Конечно же, мы никогда не забудем в самые тяжелые годы, когда учителя приносили из дому дрова, чтобы топить, учить, учить наших детей. Мы никогда не забудем их терпение, стремление при каких бы то ни было сложных ситуациях все-таки давать это знание нашим детям, воспитывать их, конечно, они заслуживают глубокого уважения. И это уважение у народа есть. Бибылты Анатолийы бафӕндыд, цӕмӕй нӕ ахуыргӕнджытӕ фыццаджыдӕр уый ӕнӕниз, амондджын ӕмӕ кӕддӕриддӕр сӕ зӕрдӕтӕ сӕ ахуыргӕнинӕгтӕй цы рухс кӕной. Уый фӕстӕ Гасситы Натали дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ӕмӕ йын радзырдта, ацы бон цы бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон тыххӕй. Оттаты Алена, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты хицӕн арӕзтцӕуӕг объекттӕ сӕ азылды рӕстӕджы бабӕрӕг кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ уӕрӕсейаг уазджытӕ. Азылды фӕстӕ делегацийы уӕнгтӕ йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатолий. Уыдон цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у Битеты Иринӕ ӕрмӕг. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты министры хӕдивӕг Игорь Кошин, хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард делегацийы уӕнгтимӕ азылдысты инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттыл. Уыдонӕй сӕ иу гуырӕн хӕдзары арӕзтад. В данный момент здесь производится кирпичная кладка наружных и внутренних стен. Штукатурка стен уже началась в подвальном помещении. Заведены уже все коммуникации, то есть водоснабжение, электроснабжение. Начались работы по слаботочным системам электрическим. Закончен уже вот переход соединили с операционно-хирургическим корпусом роддом. Также планируется в течение недели начать работы по монтажу вентиляции и кондиционированию. И к концу месяца начнутся работы по монтажу лифтового оборудования и облицовки здания. Генералон подрядчик куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ сын хцайы фӕрӕзтӕ дих цӕуынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Объекты арӕзтадыл ныртӕккӕ кусы ӕвдай адӕймаджы ӕмӕ куыстыты темпытӕй Игорь Кошин баззад райгондӕй. Уый фӕстӕ та бабӕрӕг кодтой нӕ горӕты центры чырыстон аргъуаны арӕзтад. Ам ма баззад мидӕггагон къултыл нывтӕ скӕнын, дзуары нысан ӕмӕ дзӕнгӕрджытӕ сӕвӕрын. Ацы куыстытӕ фӕстиат кӕнынц фаг ӕхцайы фӕрӕзтӕ сын кӕй нӕй, уый аххосагӕй. Делегацийы уӕнгтӕ ма федтой уазӕгдон Ирыстон куыд арӕзт цӕуы, уый дӕр. Ам та кусы 100 адӕймаджы ӕмӕ ныртӕккӕ бетон кӕнынц дыккаг уӕладзыг. Ӕдӕппӕт бӕстыхай уыдзӕн ӕртӕуӕладзыгон ӕмӕ арӕзт фӕуыдзӕн фидӕн азы кӕронмӕ. По части объектов оставляет желать, конечно же, лучшего. По части объектов выглядит очень оптимистично и очень, очень радует глаз. Безусловно, знаете, как есть такая русская пословица «цыплят по осени считают». Я думаю, что мы в ноябре месяце, да, вот, Юрий Георгиевич, мы соберемся на межправкомиссию, подведем уже, ну, такие окончательные итоги работы 2018 года и плавно перейдем в 2019 год. Вот. А сегодня что радует, это тот конструктив, который есть между подрядчиками, между заказчиком непосредственно. И, ну, вы тоже были на объектах, вы слышали, что ни у кого из подрядчиков нет вопросов по текущему финансированию. Это очень важно, потому что как, финансы, деньги – это кровь экономики, это кровь стройки, собственно говоря. Что меня еще очень порадовало, что практически на каждом объекте задействовано большое количество местных специалистов. Арӕзтадон объектыл азилыны фӕстӕ уазджыты йӕхимӕ райста Бибылты Анатоли. Президент хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕгат Кавказы министры хӕдивӕгимӕ ауагътой рабадт, цыран дзырд цыдис 2010-ӕм, 2011-ӕм азты республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй Инвестпрограммӕ ӕххӕст цӕуы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Очень много проделано работы, много, конечно, может быть и вопросов, которые необходимо обсудить, но в целом хочу сказать, что пока таких срывов, которые бы могли, скажем так, напрягать сильно и сказать, что мы на какой-то красной полосе по выполнению программы, я пока не вижу, к счастью, не вижу. Я думаю, что мы детально все обсудим, обсудим те вопросы, которые стоят, обсудим те проекты, которые у нас есть, и придем к тому мнению, что не зря проработали, не зря проливали, как говорят, пот, и к концу года мы опять-таки подойдем с хорошими результатами. Игорь Кошин дӕр йӕхирдыгӕй куыд банысан кодта, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц развӕлгъау саразгӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Вы абсолютно правильно сказали, сейчас время провести такой промежуточный итог, и, ну, конечно же, надо уже приступать непосредственно к подготовке нашей межправкомиссии, чтобы уже, да, и подвести окончательные итоги года и наметить эти планы на ближайшее будущее, 2019 год. У нас, нам предстоит еще большая работа. Вот. А по текущему году мы тоже не видим таких особо опасных, что ли, моментов, да, ну, которые там вызывают сомнения. Знаете, я хотел бы отметить еще следующую черту и поблагодарить и подрядчиков, и ваших специалистов, Юрий Георгиевич, вас, и прежде всего, вот, очень приятно, что подрядчики, которые работают на территории Республики Южная Осетия, активно стараются привлекать местные ресурсы. Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры хӕдивӕг ма банысан кодта, ӕркӕсын кӕй хъӕуы нӕ дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн хицауадон къамисы радон рабадты цы фарстатыл тӕрхон цӕудзӕн, уыдонмӕ. Битеты Ирина, Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Зонынц сӕ куыст ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕнынц ӕмбӕлон ӕгъдауӕй. Бахъуыды сахат дӕр фыццаг уыдон фӕзынынц ӕххуысмӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕй. Уыдон банысан кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта президент Бибылты Анатоли дӕр. Къорд кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Цытджын ӕмбырды уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министрадыл дӕс азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон ӕмбырд райдыдта ведомствӕйы куысты фӕдыл документалон фильмы равдисынӕй, цыран бӕстонӕй равдыстой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады куыст йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Уый фӕстӕ ведомствӕйы сӕргълӕууӕг Тадтаты Алан арфӕ ракодта йӕ дӕлбаруӕвӕг куыстуаты ветерантӕн ӕмӕ кусджытӕн. Ӕрдзырдта ведомствӕйы сырӕзты историйыл. История министерству нельзя отсчитывать с 2008 года. Еще в далеком 30 году 23 августа постановлением Президиума Центрального исполнительного комитета Юго-Осетинской автономной области было создано областное пожарное управление из состава вневедомственной милиции. Была организована добровольная пожарная дружина, которую возглавил Михаил Санакоев. Штат дружины составлял 16 человек. Пожарная охрана прошла долгий путь становления и превратилась в структуру, способную на высоком профессиональном уровне решать вопросы защиты населения от чрезвычайных ситуаций. Дӕс азы дӕргъы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад архайы не мбӕстӕгты ӕдасдзинад ӕмӕ цард бахъахъхъӕныныл ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Нӕ ирвӕзынгӕнджытӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты цыфӕнды уӕлвӕткон уавӕрты архайынмӕ дӕр. Ежедневно оперативные силы МЧС республики выполняют боевые задачи, тушат пожары и проводят аварийно-спасательные работы. Они подготовлены и оснащены специальной техникой, современными средствами, экипировкой и новейшими технологиями. Хочу выразить благодарность президенту и правительству. В вопросах развития структуры МЧС невозможно не отметить помощь со стороны руководства страны. Президент республики, первый министр по чрезвычайным ситуациям Республики Южная Осетия Анатолий Ильич Бибилов, как никто другой знает изнутри работу министерства. Поэтому во всех вопросах мы находим полное понимание и поддержку. Ацы тыхон структурӕ ма сӕ техникон ифтонгад фӕхуыздӕр кӕнынӕй дарддӕр кусы аккаг кадртӕ бацӕттӕ кӕныныл дӕр ӕмӕ ӕрвылаз дӕр Уӕрӕсемӕ охыл барвитынц цалдӕр ӕвзонг адӕймаджы. Благодаря договоренностям с российскими коллегами ежегодно есть возможность направлять на обучение курсантов в Академию государственной противопожарной службы и Академию гражданской защиты. Сегодня в двух академиях обучаются 16 человек, а 8 из них уже вернулись и служат в структурах Министерства по чрезвычайным ситуациям Республики Южная Осетия. Ирвӕзынгӕнджытӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Уый банысан кодта, уыдон сӕ хорз куыстӕй кӕй сном кодтой сӕхицӕн ӕмӕ сын адӕмы хсӕн кӕй ис хорз ном. Вы делаете все для того, чтобы первыми прийти на помощь в случае чрезвычайной ситуации. Вы делаете все для того, чтобы мы, народ Южной Осетии, вами гордился. За это вам огромное спасибо. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, дӕс азы размӕ ацы ведомство куы арӕзтой, уӕд сын ӕстыр ӕххуыс бакодта Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министр Сергей Шойгу. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг арфӕйы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн, кӕцытӕ нысан кӕнынц сӕ кадджын бӕрӕгбон. Благодаря друзьям, стратегическому партнеру Российской Федерации, которые встали рядом, которые оказали всяческую помощь для того, чтобы МЧС Южной Осетии в республике был, работал и был полезным обществу. Именно благодаря Сергею Кужугетовичу Шойгу было организовано все для того, чтобы подготовили нормативно-правовую базу для создания этой структуры. И уже после его создания все было сделано для того, чтобы оснастить его техникой, оснастить его оборудованием необходимым, и чтобы мы уже могли приступить к выполнению своих функциональных обязанностей. Президент Бибылты Анатоли ацы министрады сырӕзтмӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахаста, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд кадджын хорзӕхӕй. Медалью МЧС России участнику чрезвычайно гуманитарных операций Таттаева Алана Сергеевича. Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгу ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлвӕткон уавӕрты министр Евгений Зинчевы номӕй сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта министры хӕдивӕг Николай Гречушкин. Мы все эти годы очень плотно совместно работали. Все направления были отмечены в докладах. Да, это совместное действие на все чрезвычайные ситуации приграничного характера. Это оказание помощи друг другу в чрезвычайных ситуациях. Это обучение в наших учебных заведениях специалистов для МЧС Южной Осетии. И мы сегодня увидели плоды. Позвольте от себя лично поздравить всех с этим юбилеем, пожелать всем лично здоровья, семейного счастья и пожелать всем сотрудникам, чтобы у них было меньше работы. Чтобы они всегда были готовы к выполнению задач, но чтобы этих задач просто не было. Юбилейы цытӕн нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг министрады кусджыты иу къорды схорзӕхджын кодта хицауадон хорзӕхтӕй. Хорзӕхджын ӕрцыд ведомствӕйы сӕргълӕууӕг Тадтаты Алан дӕр. Кусджыты иннӕ хай та хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйӕн хорзӕхтӕй. Паддзахадон хорзӕхтӕ ма райстой Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. Нӕ бӕстӕйы иууыл стырдӕр хорзӕх хӕлардзинады орденӕй президент схорзӕхджын кодта Николай Гречушкины ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕгат Кавказы Федералон зылды президент ӕххӕстбарджын минӕвар Николай Литюкы. Ахӕм хорзӕхтӕ ма райстой Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты уӕлвӕткон уавӕрты министрӕдты къухдариуӕггӕнджытӕ. Кӕронбӕттӕны бӕрӕгбоны хайадисджытӕн равдыстой концерт, уым хайад райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны зарӕггӕнджытӕ. Коста Зарина, Коста Рауль, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Хорздзыдтӕ паддзахадон арӕнсӕрӕтты цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр фехӕлдта ахизыны режим ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн ахст ӕрцыд Гуырдзыстоны ӕмбӕстаг Майя Отинашвили. Уый рӕстӕгмӕ ахӕстоны цы уавӕрты бады, уый бабӕрӕг кодтой массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Ацы цауы фӕдыл ӕрдзырдта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария дӕр абон йӕ брифингы рӕстӕджы. Нӕ республикӕйы паддзахадон арӕныл ахизыны режим кӕй фехӕлдта, уый тыххӕй ахст ӕрцыд Гуырдзыстоны ӕмбӕстаг Майя Отинашвили. Уый нӕ арӕнхъахъхъӕнӕг службӕтӕ ӕрурӕдтой Ленингормӕ ӕввахс ӕмдзӕрины хъӕуы. Ацы цауы фӕдыл нӕ республикӕйы информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйӕн уыд брифинг. Чем этот случай отличается от всех остальных обычных нарушений границы? Тем, что эта гражданка, так сказать, зарабатывала на на том, что переправляла, грубо говоря, людей через границу, в, наверное, в обе стороны. То есть эта информация имеется у органов госбезопасности, и, грубо говоря, за денежное вознаграждение она осуществляла незаконное пересечение остальных граждан. Именно поэтому, в отличие от других инцидентов, это дело затянулось и идет разбирательство. Хъотайты Мария куыд банысан кодта, афтӕмӕй раздӕр арӕнмӕ ӕввахс гуырдзиаг хъӕуты цӕрджытӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, рӕстмӕ нӕ зонӕм арӕн цы рӕтты цӕуы, уый, ӕмӕ ӕрбарад йӕм Ирыстоны территоримӕ. Уый ӕмбаргӕ нӕ хицауад карзӕй не фхӕрдта фӕткхалджыты, ӕрмӕст-иу сӕ фӕкодта ивар. Майя Отинашвили та хорз зыдта, арӕн цы рӕтты цӕуы, уый, уымӕн ӕмӕ уым ис алыхуызон информацион нысӕнттӕ ӕвӕрд. Уымӕй уӕлдай Гуырдзыстоны информацион фӕрӕзтӕ фыссынц, зӕгъгӕ, Отинашвилийы арӕнхъахъхъӕнджытӕ бафхӕрдтой физикон ӕгъдауӕй. Представители Международного комитета Красного Креста в Южной Осетии навестили Майю Тинашвили, посмотрели ее состояние. Результатами эта организация с нами не поделилась, но сам факт того, что Международный Красный Крест посетил и навестил эту женщину, говорит о том, что Южная Осетия не закрытая страна и абсолютно соблюдает все правовые нормы и все рамки демократии. Нӕ республикӕйы журналисттӕн бар радтой Отинашвили Майя рӕстӕгмӕ кӕм бады, уымӕй бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ уыдон ныхас кодтой йемӕ. როგორ გიქცევიან ხო შეურაცხყოფა არავინ არ შემოგიყვანა კარგად მიგიქცევიან хорошо გამიაკმოსებს წითელი ჯვარი მოვიდნენ შემოგნახეს თუ იყო წუხელისი ხოლმე ჩირაგთან За то время, что она находится под арестом, применялось ли к ней физическое насилие? რა რამდენი ხანი ხარ სამხრეთ ოსეთის ციხეში? როგორ გიქცევიან ხო შეურაცხყოფა არავინ არ შემოგიყვანა Питание, на, если на здоровье у нее есть какие-то жалобы? რამე ჯამჯერობის რამე შეკითხვები ხო არა გაქვს? რომ ცუდად ძნობ ან კარგად სად ცხოვრობ? ლენინგორში ცხოვრობ? გორში. А, გორში ცხოვრობ. Мы спокойно с ней пообщались, журналистов допустили, были сделаны видео и фотоматериалы, то есть мы можем с уверенностью констатировать и говорить, что к этой женщине, гражданке Грузии, никаких насильственных мер никто не предпринимал. Ни во время допросов, ни сами сотрудники место заключения. Кроме того, Майя спокойно пообщалась с журналистами и сказала, что все условия в тюрьме ее устраивают, что у нее нормальное питание, нормальная камера, условия содержания, у нее никаких претензий к ним нет. Предоставили ей адвоката, предоставили переводчика. То есть все условия содержания, которые предусмотрены по закону, и соблюдены. Единственное, она сказала, что хочет домой, и это понятно, но здесь уже не надо было нарушать, как говорится, границу. Майя Отинашвилийы куы ӕрцахстой, уый фӕстӕ Ленингоры районы тӕрхондон уынаффӕ рахаста, уый иумӕ ӕмгъуыдмӕ ӕрцахсын. Журналисттимӕ ныхас кӕнгӕ, уый загъта, йӕ мад ӕмӕ цардӕмбал ирӕттӕ кӕй сты, уый. Раздуть какой-то международный скандал у Грузии не получится, потому что журналисты Южной Осетии сработали очень оперативно. Они добились того, чтобы встретиться с ней. Особых препятствий органы власти в Южной Осетии журналистам не давали. То есть всего лишь был интерес, когда они придут и провели их. Поэтому я думаю, что и здесь наши зрители, и там в Грузии, мы знаем, смотрят наш местный канал, могут сами убедиться по видеоматериалам, по репортажам наших журналистов, что все с гражданкой Грузии хорошо. Поэтому никаких поводов для огорчения и раздутия искусственных скандалов у грузинской стороны не может быть. Журналисттӕ федтой, Отинашвили рӕстӕгмӕ ахӕстоны цы уавӕрты цӕры, уый. Ахст сылгоймаг куыд загъта, афтӕмӕй уый ӕмбары, цы аххосагӕн ӕй ӕрцахстой, уый, ӕмӕ разы у, цы уавӕрты цӕры ӕмӕ йӕм цы ахаст ис, уымӕй. Чысиаты Алинӕ, Битеты Иринӕ, Коцты Аидӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Куынӕг кӕны ӕппӕт дӕр, нӕ ауӕрды дыргътыл, халсӕрттыл, декоративон зайӕгойтӕ ӕмӕ дыргъбӕлӕстыл. Нӕ республикӕйы территорийыл дӕр фӕзынд афтӕ хуыйнӕг мраморный клуб. Абон нӕ исӕн къорд азыл хицӕн хъӕутыл ӕмӕ бынаты федта ацы хъӕдысыст хъӕууон цӕрджытӕн цы стыр зиан ракодта, уый. Сӕрмагонд службӕты ӕрдыгӕй ацы цӕрӕгойы ныхмӕ ныртӕккӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, уымӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжелӕ. Афтӕхуыйнӕг мармӕр морӕгъуыз хъӕдысыст у мраморный коричневый клоп фӕзынд ӕмӕ рапарахат Хуссар Ирыстоны территорийыл дӕр Синагур ӕмӕ Карзманы хъӕуты. Хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ Югосельхознадзоры специалисттӕ сӕ сӕргълӕг Пухаты Левимӕ уыдысты ацы хъӕуты ӕмӕ бынаты федтой ацы зианхӕссӕг хъӕууон цӕрджытӕн цы зиан ӕрхаста, уый. Фыццаг алуыдон бацыдысты Синагуры астӕуккаг скъоламӕ. Ам нын йӕ директор куыд загъта, афтӕмӕй скъолайы къуымтӕ байдзаг сты ацы цӕрӕгойӕ. Уыдон бырынц рудзгуытыл, пъолтыл ӕмӕ къултыл. Ацы зианхӕссӕг уырынгон хӕры ӕппӕт дӕр. Науӕрды сӕнӕфсирыл, дыргътыл, декоративон зайӕгойтыл алыхуызон халсӕрттӕ ӕмӕ дыргъбӕлӕстыл. Йӕ ныхмӕ ӕвӕстиатӕй мадзӕлттӕ ист куы нӕ рцӕуа, уӕд бынтондӕр скуынӕг кӕндзӕн адӕмы хидвӕллойӕ ӕркӕнгӕ фӕллой. Нӕ исӕнгорд ӕвдисӕн уӕд ацы хъӕды сыстхъӕуы цӕрджытӕн цы стыр зиан ракодта, уымӕн. Уымӕй дарддӕр ма уый науӕрды хъӕды бӕлӕстӕ куынӕг кӕныныл дӕр. Афтӕ хуыйнӕг мраморный къопп Синагурӕй дарддӕр фӕзынд Карзманы дӕр. Уый стыр зиан хӕссы фӕллойӕн, куыд уынӕм, афтӕмӕй уый стыр зиан ракодта пъамидортӕн дӕр. Хъӕуы хӕдзарады министрады кусджытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, исдзысты мадзӕлттӕ. Уыдон байуӕрстой методикон амындтытӕ, фӕлӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ тох кӕной хъӕды сысты ныхмӕ, уидзой сӕ ӕмӕ сӕ куынӕг кӕной, цӕмӕй афтӕ тынг ма парахат кӕной. Хай ӕрмӕстдӕрӕй хъуыди иу хӕстыл фӕкодта мӕн хай. Мӕджы стӕр тай ферменттӕ йӕхимидӕг, йӕ туйӕ. Мӕ хай вполне достаточно полностью любой продукт дӕр фесӕфа. Карзманы хъӕу дӕр мармӕр морӕгъуыз хъӕды сыстӕй байдзаг сты куыд цӕхӕрадӕттӕ, афтӕ хӕдзӕрттӕ дӕр ӕмӕ ӕндӕр агъуыстытӕ. Уый халсӕрттыл куы фӕхӕцы, уӕд бамбийынц, ӕмӕ кӕд Карзман ӕмӕ Синагуры цӕрджытӕ стыр тыллӕг ӕркодтой, уӕддӕр ӕй фесӕфта ацы зианхӕссӕг. Уый уазалӕн нӕ фӕразы ӕмӕ ахӕм бонты фӕагуры хъарм бынат, бамбӕхсы хуыссӕнты ӕмӕ дзаумӕтты скъаппыты. Бирӕ хъарм бынӕттӕм. Мӕ ерын чысыл фылдӕр ӕмбырд кӕнут мӕ чысыл фылдӕр оморот, адӕм уӕхӕдӕг. Уый астустӕр уыдысты фидӕнмӕ. Мӕ уже фидӕнмӕ куыд хъарм кӕна хофтӕ ӕмӕ райдаудженис бирӕ мӕ хивӕдтӕ хъӕудженис химикаттӕй пырх кӕнын. Хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны территоримӕ морӕгъуыз хъӕды сыст ӕрбафтыд Гуырдзыстонӕй ӕмӕ министрады рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ нырӕй фӕстӕмӕ арӕны сӕрты нал ис гуырдзиаг хъӕу Переуӕй Синагурмӕ халсӕрттӕ ӕмӕ дыргътӕ ласӕн. Однозначно, на территорию Южной Осетии она поступила со стороны грузинской территории. И уже по сегодняшним съемкам и по сегодняшним наблюдениям наблюдается массовое поражение сельскохозяйственной продукции. не соблюдая элементарные правила, именно на уровне личностных, потому что этот клоп может перевозиться любым видом, может залезть в любую одежду, в любую сумку, в любую там, машину. И уже там появление даже нескольких экземпляров на любой территории уже грозит очень таким обширным распространением этого вида. Паддзахадон ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон службӕйы къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕввахс бонты ацы зианхӕссӕджы ныхмӕ тох кӕндзысты химикон препараттӕй. Нам поступили образцы данных насекомых, которые в тот же день были направлены в Абхазию. Ну, были сняты фотоматериалы, эти фотоматериалы были направлены в Абхазию, так как у наших абхазских коллег есть большой опыт в борьбе с данным карантинным объектом. В качестве братской помощи они нам в ближайшие дни вышлют партию химических препаратов для борьбы с данным вредителем. И важно то, что отметили абхазские коллеги и российские коллеги, что на данном этапе очень важный способ борьбы с ним – это механический сбор и уничтожение. То есть население само, люди должны собирать его и уничтожать всеми доступными способами. Чем больше особей будет уничтожено в этом году, тем меньше их будет в будущем году. Ивгъуыд аз ацы хъӕды сыст Абхазы республикӕйы фесӕфта хъӕууон хӕдзарадон тыллӕджы фылдӕр хай ӕмӕ махмӕ дӕр у тӕссаг уымӕй. Сезоны уӕлдайдӕр та хъарм рӕстӕджы ацы тӕссаг зианхӕссӕг рауадзы хсӕз фӕлтӕры онг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕууон хӕдзарады министрады ӕрдыгӕй ист цӕудзысты мадзӕлттӕ, цӕмӕй дарддӕр дӕр ма апырх уой, фӕлӕ не мбӕстӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ уой цӕттӕ уой ныхмӕ тохмӕ ӕмӕ куыд сӕ бон у, афтӕмӕй сӕ куынӕг кӕной. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕхсӕзӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 7 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.